Суут-сокуон сонуннарыттан биһиэхэ туһалааҕын кэпсиир, быһаарар эйгэ биэрии таһаарыыта хас бэнидиэнньик аайы бу чааска тахсар. Студияҕа Ольга Пухова бүгүн дьэ биһиги туох туһунан билиэхпитий. Алимены ирдээһин үлэтэ хайдах барарый? Элимиэнин төлөөбөт киһи ханнык түгэҥҥэ бу административнай эбэтэр холуобунай эппиэтинэскэ тардыллыан сөбүй? Сааны саадаҕы бас билээччилэргэ элбэх туһалаах иһитиннэрии баар буолуоҕа. Холобура, дьэ бу өлбүт киһи саатын бэйэ аатыгар көһөрүү хайдах барарый? Саа көҥүлүн уһатарга медосмотр хайдах барыллыахтааҕый? Уонна бу сиэйпэни харайыы бэрээдэгэ хайдаҕый? Быраабыла быһыытынан бу истиэнэҕэ хайаан даҕаны иҥиннэриллиэхтээх дуу, эбэтэр бу ыскаап иһигэр турар буоллаҕына сөп буолар дуу диэн. Уонна бу кэнники күннэргэ ититии иһин төлөбүр кээмэйэ урут техпаспорга суруллубут квартира иэниттэн тутулуктаах буоллаҕына, 2025 сыл кулун тутар маҥнайгы күнүттэн ИГР-ҥа бу хамсаабат баай-дуол биир кэлим судаарыстыбаннай эридьиэһигэр сурукка киирбит кээмэйиттэн ааҕыллар буолла диэн сурах дьэ бу дьон-сэргэ өйүн-санаатын аймаата. Бу сурах төһө оруннааҕый? Специалист маны дьэ барытын быһааран биэриэҕэ. Биһиги биэриибит аҕас эфиргэ тахсар. Ол аата бу кэпсэтэр тиэмэлэрбитигэр эһиги ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Социальнай ситимҥэ нүөмэрин санатыам 8914 279 22 62. Биэриибит саҕала бастакы түһүмэҕэр биһиги кэпсэтиэхпит бу алимент ирдээһин үлэтин туһунан уонна ыалдьыттарбытын көрсүөххэйин биһиэхэ кэлэн олороллор Александр Тихонович Лугинов, Российскай Федерация суут приставтарын федеральнай сулууспатын Саха сиригэр Дьокуускай куоракка алимены ирдэһэр отделениетын суут пристава, ис сулууспа старшай лейтенана уонна Анна Ивановна Алексеева Российскай Федерация суут приставтарын федеральнай сулууспатын Саха сиригэр Дьокуускай куоракка элимиэни ирдэһэр отделениетын дознавателя, ис сулууспа младшай лейтенана. Үтүө күнүнэн Александр уонна Үтүө күнүнэн. Ото дьэ кэпсэтиибитин бу манныктан хагалыахайын. Дьокуускай куорат үрдүнэн элемент ирдээһин. Ото төһө киһи элемеҥҥэ иэстээҕий уонна бу толоруллар илиистэр дьэ төһө эһиэхэ кэлэллэрий? Сөп. Бу алимент уопсайынан 2000 кэриҥэ иэстээх киһи баар бэлиэтэнэр биһиэхэ. Дьокуускай куорат үрдүнэн. Дьокуускай куорат үрдүнэн уонна пригородтар. Биһиги отделбыт ол именно алимент ирдээһинин үлэлиибит. Онтон дьэ бу төһө элбэх оччо бу толоруу илииһэ диэн буолар буллаа дии произ Суут урааҕа. Эмиэ төһө элбэҕий? Суут урааҕа онтон где-то оннук статистика диэн суох. Ортотунан ол 2000. Ээ, оччо уже эмиэ илиис кэлэр. Основной массата эр дьоннор. Баһыйар улахан өттө буоллаҕа дии. Оттон бу эһиги холобур суут приставтар үлэҕит хабааны холобура киэҥэ дии. Ол быыһыгар бу элемент ирдээһинэ, бу элемент ирдээһинэ атын хайысхаҕытыттан туох уратылааҕый? Отылан көрдөххө, холобур кредит диэ, кредит налог иэстэн уратыта диэн онно твердой сумма, например. Онтон алимент иэһин баһаарарбытыгар биһиги по долям буолар. Уже средний заработной платаны ааҕаллар, үллээбэт дьон киэнэ. Онто официальный доходтаах киһи киэнэ били тугунан одна четвертая по долям. Биир оҕоҕо холобур 25 бырыһан тутуллар, икки оҕоҕо одна третья, 33 бырыһан. Онтон үстэн элбэх буоллаҕына уже хамнас аҥаара тутуллар. Бииһин бырыһан. Бииһин Хама үрдээбитэ бииһин бырыһан. Саам үрдээбитэ бииһин бырыһан буолар. Ону бастакы очерат биһиги иэстээх киһи туга суут урааҕа киирдэҕинэ исполнительное производство көбүтэбит. Бастатан туран официальный доходун баһарабыт. Кини официально үлэлиир, хамнастаах, пенсиялаах буоллаҕына барар. Удержание. Бастакы очерат. Уонна холобур ити кредит иһин иэһин ирдэһэргэ холобур бу кредитин төлөөтө даҕаны холобур бүтэн хаалар буллаа. Онтон бу элимиэн буолла хаһан оҕо Алимент сокуоннай сааһын ситиэр дылы биһиэхэ сылдьар. Аха, сылдьар. Бу холобура оҕо 18 туолуор дылы эһиги үлэҕитигэр баар буолар. Сөп. Онто бу те мааҕын биэри хаҕалын эппитим дьэ холобура маннык элимиэни төлөөбөт киһи бу араас эппиэтинэскэ тардыллар буллаа дии холобура киһи бу аахсыллар төрүөтэ суох төлөөбөт киһи. Холобура ханнык? төрүөттэринэн бу маннык киһи административнай эппиэтинэскэ тардылларый? Иккиттэн ордук төлөөбөтөҕүнэ административнай эппиэтинэскэ 5.35 диэн статья административнай кодекска олоҕуран эппиэтинэскэ тардыллар. Ол протоколу судебный пристав оҥорор. Онно көрүллэр сирэ суутка барар. Суут урааҕынан обязательно работа биэриэхтэрин сөп 105 чааска дылы, либо административный арест 15 сууккаҕа дылы буолуон сөп, эбэтэр штраф болар. Икки ый төлөөбөтөҕүнэ, ол аата итинник эппиэтинэскэ Итинник миэрэ көрүллэр аха. Оччоҕуна хаамай кытаанаҕа ти 15 күҥҥэ диэри хаайыы буолар да. Онтон ити холуобунай эппиэтинэскэ эмиэ тардыллар дии. Холуобунай эппиэтинэскэ ол били протокол көрүллүбүтүн кэннэ били уважительный причина тоһох төлөөбөтөҕүнэ онно тардыллар. Дознавательлерге биэрэбит. Вот холуобунай эппиэтинэскэ тардыллыы төрөппүт хас хас да төгүлүн туох да причината суох суут быһаарытын толору планы үөскүүр. Оччоҕо биһи сулууспабыт дознавателлара холуобунай дьыала силиэстибэтин ыыталлар. Прокуратура бигэргэппитин кэннэ дьыала суутка тиэр, онон судьуйа быһаарыы таһаарар. Российская Федерация холуобунай кодексатын 105 ыстатыйатыгар олоҕуран биир сылга диэри исправительные работы, онно принудительные работы диэн буолар. Эбэтэр көҥүлү хааччахтааһын до 3 месяцев диэн буолар. Хас хас биирдии дьыала уратытын көрөн судьуйа быһаары таһаарар. Ну, максимальное строгое наказание то лишение свободы диэн буолар до одного года. Биир сылга дылы Биир сылга дылы хаайыахтарын сөп аха. Суут уурааҕынан дии. Суут урааҕынан. Ото бу биһиэхэ инник холура миэрэҕэ дьон тардылынна дуу, хас киһи тардылынна, оннук статистика бар да? В основном то обычно үлэ хайааччылар чайдыылар. Ити булгуччулаах үлэҕэ? Үлээн үлэҕэ. Хас болдьоххо оннук тардыллаллар? Үс ыйга да? Биир сылга диэри. Биир сылы быһа. Биир сылы үлэлииллэр. Оччоҕуна бу хаайбакка эрэ иһин ото бу үлэлэ онтоҕуна бу үлэлээбит хаччыта эмиэ оччоҕуна алимент суотугар барар да? Алиментҥа эмиэ аһаан тутуллар буоллаҕа дии. Онтон ити холобура ханнык араас ити миэрэ баар дии холобура штраф да диэтибит хаайыы даҕаны араас ити күһэлэҥ үлэлэр онтон эһи санааҕытыгар бу ханнык миэрэ ордук ото бу дьону элимиэҥҥэ төлүүрүгэр көҕүтэрий ханнык бу тардыллыы оннук эппиэттиэн суох дьон дьоҥҥо араастык дьайар били банковскай счет ареһа буолуон сөп орохторго били за предел России тас дойдуга тас дойдуга таххар били запрет турурааччыбыт эбэтэр водительскай права уонна баай-дуол били туга эмиэ запрета буолар недвижимость уонна транспортка эмиэ ону били массыына лаарган тахтаран эгин запреттаах турар ол иһин кэлэннэр хайыылар иэстэрин кэлэн төлүүллэр оннук түгэннэр баалар Ото бу холобура элимиҥҥэ иэстээх киһи араас иэстээх буолуон сөп буоллаадьы. Холобура бу коммунальнай дөҥө буоллун, кредит да буоллун, баҕар дьоҥҥо иэс да буоллун. Ону маннык түгэҥҥэ киһи элимиэн хайдах тутулларый? Итинҥэ очередность диэн бар. Очередность взыскания. Ону холобур ол алименнаах, налог иэстээх, штраф иэстээх. Ону бастакы очеред алимены тутуллар. Онтон ордук ордубут били хаччыта уже на погашение налога штрафа барар. Оччоҕуна элимиэн иэһэ бастакынан бастакы турар аха. Бастакынан. Ол кэнниттэн биирдэ атын иэстэр бараллар дии. Хөп отону болдьохтоох ту холобура эһиги бу эһиэхэ бу холобура бу толоруу лииһэ кэлэр. Ону эһиги бу хас эрэ кэмҥэ толоруллуохтаах диэн оннук бэриллэр да. Алимент кэнэ били туох диэн немедленного исполнения. Сразу ыллыбыт эрэ ол хайыбыт исполняйдыбыт официальный доходун баһаран бастакы очередонна ыытабыт. Улаата бастакынан көрүллэр. Бастакынан. Онтон холобура арай иэстээх алименнээх киһи буоллаҕына дьыалата атын сиргэ көрүллэр, онтон бэйэтэ буоллаҕына атын сиргэ олорор буоллаҕына дьэ хайдах буолар, хайдах приставтары кытта сибээстэһэрий? Ону судебный приставыгар биллэрин наада бастакы уочарат. Олорор сиринэн аадырыһа уларыйбытын туһунан биллэрин наада. Онно госуслуги нөҥүө обращение ыытан биллэрин сөп. Онно билин, допустим, атын улууска дуу, атын куоракка дуу олорор буоллаҕына, ол уларыйбыт аадырыһыгар биһиги поручение ыытабыт. Анараа судебный приставтарга, атын куоракка. Олор подтверди гыннахтарына биһиги ол по территориальности барар ол исполнительное производство көһөн. Биһигиттэн. Оччоҕуна олорор сиринэн Олорор сиригэр уже барар. Көһөн биэрэр. Көһөр. Онно оччоҕуна ити госуслуга нөҥүө эбэтэр бэйэтэ олорор сиригэр тиийэн диэтигиттэр. Онтон бу кээмэйин булда мааҕын эппитин диэти хаамай үрдээбитэ били биэһин бырыһыан дии хамнаһыттан холобура. Онтон арай киһи дохуоту хоһ булааны хайдах ааҕылларый? Дохуоту хоһ булаана средняя заработная плата диэн бар. Били Росстат таһарар. Ый аайы уларыйа сылдьарын тук. Онон бу Саха сиригэр орто хамнас кээмэйэ баччыкый диэн де. Ол Саха сиринэн ботах именно бу бүтүн Россия Россия кэннинэн. Билиҥҥи туругунан аҕыһын 2 тыһыынча кэриҥэ буолан турар. Оҕата биир оҕоҕо где-то 21 тыһыынча тахсар. Ити 25 бырыһыанынан аахтах. Аха, 25 бырыһыанынан аахтах. Оччоҕуна бу үлэтэ да суох киһи маннык бу хүрбэ хас дедин? Хүрбэ 25. Биэһи хайаан да төлүөхтээх. Төлүөхтээх, аха. Сатаан төлүүр кыаҕа хоһ буоллаҕына биһиэхэ кэлэн биһи туох биэрэхпитин сөп направление. Центр занятости. Онно киниэхэ подходящий били үлэ булунуон сөп, профессионалын да сөп. Онно били пособиялар буолар буоллаҕа дии. Онно пособиятыттан тутуллар буолар. Онтон холобура бу элимиэн холобура ирдэһэр дьахтар бу бачча сууманы диэн бэйэтэ ону кэпсэтиэн сөп туу эбэтэр холобура үлэтэ суох киһи холобура биир ый үлэлээх онтон иккис ыйгар үлэтэ суох иҥин буоллаҕына холобура оннук сөбүлэҥ түһэрсиэн сөп туу холобура ыйга баччаны биэрэр холобура үлэлээх да буоллун үлэлэтэ да суох буоллун диэн ол оннук көҥүллэнэр дуу? Оннук көҥүллэнэр. Прожиточный минимум били оҕоҕо установленный прожиточный минимум диэн баар диye. Ол одна вторая буолуон сөп, аҥаара диэн суут урааҕар киллэттэриэхтэрин сөп. Либо били сыалай биир величинанан барыан сөп прожиточный минимум. Эбэтэр нотариальное соглашение түһэрсиэхтэрин сөп бэйэлэрэ биир уопсай түмүккэ тиийэн ыйга төһө алимент төлөнүөхтээҕэ, төһө болдьоххо суумата хайыахтарын сөп нотариально. Отон нотариустама буоллахтарына бу эһиэхэ кэлэннэр оннук түһэрсе, оннук эһиэхэ биллэрэллэр да холор биһи маннык сөбүлэҥ бу түһэристибит иҥин диэн. Ол нотариальнай соглашениеларын аҕалаллар. Хим биир оннук буолуохтаах диэ. Холоро бу маннык иэстээх киһи бу киниэхэ бу холоро дьыала көбүтүллүбүт буоллаҕына бу холоро ол оҕотун ийэтин кытта маннык сөбүлэһэн түһэрэн нотариуска бигэргэтэн эһиэхэ кэлэр. Эһиэхэ аҕалар размер удержания уларыйан сөп. Онтон холоро хокуоннай хаахсата суох олорбут буоллахтарына хайдах ирдэһэрий? Саахсата суох олорбут буоллахтарына били осуоство оҥоттороллор чоҕуна онон барар. Онон суутка биэрэр. Суут урааҕа кэллэҕинэ биһи онон үллүүбүт. Били об установлении отцовства. Установление отцовства. Ол оннук докумуоннаах эрэ буоллаҕына дии. Хэп. Биһи була бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар хэп. Үтүө күнүнэн эйгэ передача 2012 сыллаахтан суут решениетынан икки оҕобор алимент биирдэ да төлөнө илик. Бу саҥа биллим 2024 сыллаахха оҕолорум аҕалара өлбүт үһү. Маннык быһыыга мин хайдах буолабыный, ханна барабыный, баһаалыста сүбэлээҥ. 2012 сыллаахтан суут быһаарыытынан икки оҕобор алимент биирдэ да төлөнө илик. 24 сыллаахха аҕалара уһуппут. Биһи аадырыспыт Кондрашвили сен барбыт. Онно личный приемҥа суруттаран кэлиэн сөп. Онно сиһилии онно быһаарыахпыт. Эбэтэр госуслуга нөҥүө обращение ыытан сөп. Онно эмиэ официальный ответ тиийэр. Тиийэр киниэхэ. Приемный күннэр каждый вторник уонна четверг буолаллар по записи. Ага, оптуорунньук чэппиэр күннэргэр кэлиэн сөп. Ото улууска буллаҕына улуус киинигэр эһиги Биһи Дьокуускай куоратыгар үллүүбүт. Ай хөп. Ага. Ото улууска олор буола улууска буолуо дии. Улууска улууска. Хөп. Дорооболоруҥ бу үс оҕолоох сылдьан арахсыбыппыт. Студент оҕом 18-ын туолан төлөбүрэ тохтообута. Икки оҕоҕо. тэрилтэтиттэн түһэ турар. Соҕотох түөрт оҕону иитэбин. Оҕом күрэххэ кытта тас дойдуга кытта барарыгар эбии үп көрдүөхпүн сөп дуо? Уопсайынан төлөбүрдээх оҕо сайдарыгар. Холобур, бу алимент таһынан өссө холобура эбии төлөбүр холобура көрдүөн сөп дуо? Бу оҕолор ийэлэрэ холобура. Практикаҕа нуктен ох, онно туспа көрдүүр буоллаҕына били туспа суутуурааҕы наада. Онно киирдэҕинэ биһиги онон үлэлиибит. Оччоҕуна бу маннык түгэҥҥэ кини Биһиги алименынан хайдах оруллубутунан суутуурааҕар онон үлэлиибит. Ол гынан баран маннык рустойдук санаатахха иһин көрдүөн сөп буллаа дии. Оччоҕо суукка барыан наада. Оҕо ийэтэ аҕаттан алимент ирдээбэт, онтон оҕо ирдэһиэн баҕарар. Сотору 14-үн туоллаҕына бэйэтэ ирдэһиэн сөп дуо? Ханна хайдах заявление биэрэрий? Холобур, кырдьык бу ийэтэ сөбүлэспэт буоллаҕына, оҕо бэйэтэ алимент ирдэһиэн сөп дуу? 14-тээх оҕо. То сокуонунан алимены ийэтэ диэн наада. Взыскатель ийэтэ буолар. Хим биирдэ? Хим бир. Били именно сокуонный сааһын ситэ иликти. 14-үн туолар. Законный представитель хайыр. Законный представитель хайыр. Хим биирди. Заявление Оччоҕуна бу оҕо то ийэтин тылыгар киллэрэн алимент көрдөтүөн наада. Хокуоннай 10 аҕын холору туолан кэбистэҕинэ бэйэтэ хайдах көрдүбэ 10 аҕыттан ыла төлөммөт дии холобур алимент дии. Төлөммөт. Чоччоҕуна иһин биир ийэтэ эбэтэр бу хокуонунан бу кини бэрэстэбиитэлэрэ буолан таххарда. Үтүө күнүнэн элимиэни сырыы аайы төлүүр киһи үлэтин бухгалтерията суут пристав ыйытталаһан көрдүү илигинэ ыыппатый уонна прямой приставтартан буолбакка үлэтиттэн тута ыытар гына хайдах оҥотторобунуй? Биһиэхэ кэлэн эмиэ заявление нөҥүө хоруйар. Онно биһиги напрямую бэйэтигэр ыыттарар гына заявление хоруйдаҕына биһиги ол постановление олордаммыт ыытабыт үлэтигэр. Чоҕуна үлэтиттэн сразу киниэхэ бэйэтигэр бар. Төччоҕуна эмиэ хайыбылыанньалаах кэлиэн наада. Тута миэхэ кэл били Тута бэйэтигэр барарын гына. Эмиэ туспа хайабылыанньа эбит чоҕуна ол. Аха. Дорооболоруҥ Мин икки оҕолоохпун арахсыбытым, ону оҕолорбор счет аһан 18 саастарыгар диэри ыыта олороору гынабын, ол сөп дуо? Ким аатыгар счету аһыан сөбүй оччоҕуна кырдьык бу алимент оҕо ийэтигэр эрэ дуу, оҕолоругар эмиэ аһыан сөп дуу? Суут урааҕынан взыскатель оҕо ийэтэ буоллаҕына ол ийэтигэр эрэ барыахтаах. Оҕотугар буолбакка, били туохха взыскательга напрямую эмиэ барар. Хөп. Оччоҕуна эмиэ хайабылыанньаны биэрбит киһи аатыгар ыытар буоллаҕа дии. Хөп. Ити үлэлээх киһи бастакы оҕотугар төһөнү төлүүрүй? Биир оҕоҕо ити маҕан эппит. Биир оҕоҕо 1/4 25 бырыһан тутуллар. Хамнаһыттан 25 бырыһан. 25. Сөп. Дорооболоруҥ мин биири ыйытыахпын баҕарабын холобур алименщик кэргэнэ алиментэн аккаастанабын аҕа быраабыттан быстарабын диир оннук гыныахтарын сөп дуо? Холобура алиментэн аккаастанар буоллаҕына бу аҕа быраабыттан эмиэ аккаастанар да ыһыллар дуо эбэтэр аҕа быраабыттан быстарабын диир оннук гыныахтарын сөп дуо? Аҕа быраабыттан быстарбыт буоллаҕына иһин биир это не основание для того, чтобы не платить алименты. Бир төлөхтөөх буоллаҕа по решению суда, даже если бырааба суох. Холобура аҕа бырааба Бырааба быһыллар, эбээһинэһэ хаалар. Эбээһинэһэ хаалар. Хим бир элемент төлүөхтэр. Холобура бу маннык сүбэлиэххэ сөп эбитчи. Холобура бу аҕа быраабын холобура быстарар. Ол гынан баран элемеҥҥэ биэрэргэр хим бир сайабылыанньа биэриэн сөп буоллаҕа. Биэрэн сөп аһаазыр. Аҕа бырааба быһыллыбытта буоллаҕына. Дорооболорун оҕоттон отцовствотын уһултарыахха сөп дуо? Биир бииргэ олорбоппут заахсата суох. Холобура отцовство тимааҕын эппиппитчи холобура алимент төлүүргэ били отцовство докумуонун ылаллар. Ол онтон аккаастаныахха сөп дуо диэн. Отон арыйдааны атын бу юристергэ иҥин дьиҥинэн буолуо дии. Ол гынан баран холобура бу отцовствоны то иһин биир эмиэ суут эрэ уурааҕынан буолуохтаах киһи сэрэйэр. Били согласие надо нотариальный аҕатыттан о том, что били кини сөбүлэҥэ. Оччоҕуна суут через хайыылар уларытыахтарын сөп. Холобура приставтарынан иин буолбатах. Приставтар через буотаҕа. Взыскателинэн оҕо эбээтэ буолуон сөп дуо? Опекун буллаҕына буолуон сөп. Хокуонунан бэрэстэбиитэлэ буоллаҕына Представитель буоллаҕына. Опекун буоллаҕына. Алимена оҕо хас сааһыгар диэри төлөнөрүй? Холобур, ити устудьуоннар бааллар дии бу 18-тарын туоллулар, ону иһин биир устудьуон буолаллар булаа дии, оҕо үксэ барыта оскуоланы бүтэрдэҕинэ, бу кинилэр холобур көрдөхтөрүн сөп дуо бу холобура пенсия ананар дии бу хүрбэ үһүгэр диэри оҕо үөрэнэр кэмигэр. Ону алимент эмиэ оннук төлөнүөн сөп дуо? Саҥа иск сутка тиийиэххэ наада дать. Оччо холору бу 18-ыгар диэри бүтэр. Онтон 18-ын толлаҕына саҥа сайабылыанньа биэрэр да. Ага, законный представитель хайыр. Оҕом үөрэнэр кэмигэр бу алимент төлөттөрөбүн диэн да. Оннук случайдар бааллар этэ да? Эйиэхэ холобура. Случай мин билэрбинэн таҕайах баар. Сөп. Үтүө күнүнэн эйгэ 6 сыл алимент ыла иликпин иккитэ дьыала көбүппүттэрэ да була иликтэр үлэлээбэт куотуна сылдьар сураҕынан арыгыһыт буолбут буоллаҕына хайдах буолабыный манна түргэн соҕустук ити бириэмэбит бүттэ. Куотуна сылдьар буоллаҕына розыска биллэрэбит биһиги. Туспа розыскной дьыала диэн арыллар. Онно судебный пристав по розыску диэн дьарыктанар буолар. Ол үлэннэн. Эһиэхэ эмиэ кэлиэн наада дии холбуу. Эһиэхэ кэлиэн наада. Сөп. Махтанабын бүгүн бу үлэҕит быыһыгар бириэмэ булан кэлэн дьон ыйытыытыгар хоруйдаабыккытыгар, элимиэн ирдээһинин туһунан кэпсээбиккитигэр, ипсээбиккитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин кып-кылгас угуйук кэнниттэн аны саа-саадах бас билээччилэригэр уларыйыылар тустарынан кэпсиэхпит, олус туһалаах иһитиннэриилэр баар буолуохтара. Бу эфиргэ эйгэ биэриини көрө-истэ олороҕут. Нүөмэрбитин санатыам социальнай ситимҥэ 8 914 279 22 62. Бу сокуоннарга араас уларыйыылар киирэллэрин оттон биһиги эмиэ билиэх тустаахпыт этэргэ дылы бу сокуону билбэт буолуу эппиэтинэстэн төлөрүппэт. Сааны саадаҕы бас билээччилэргэ уларыйыылар эмиэ бааллар. Холобура бу ФСБ бэрэбиэккэтэ, саас улаатыыта, пошлина өттүгэр уонна бу административнай тутуу туһунан. Бүгүн дьэ биһиги бу туһунан барытын кэпсэтиэхпит, ыалдьыппытын көрсүөхэйин. Биһиэхэ кэлэн олорор Николай Николаевич Иванов, Росгвардия Саха сиринээҕи управлениетын лицензияны көҥүлү биэрэр киин саа эргиирин хонтуруоллуур салаа старшай инспектора, инспектора полиция полковнига Николай Николаевич үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу хас биирдии бу саа бас билээччитэ бу федеральнай сокуоннарга араас уларыйыылар киирэллэрин то билиэх тустаах буоллаҕа дии. Тоҕо этэргин бу сааны бас билии бу то улахан эппиэтинэс буолар буоллаҕа дии. Дьэ бу уларыйыылартан саҕалыахайын. Аттан үтүө күнүнэн өссө биирдэ. Кэнники сылларга эмиэттэн бу уларыйыы бөҕөтө буола турар. Ити ха хокуонугар 100 хокуоҥҥа постоянно уларыйыы киирэ турар. Ону эмиэ өссө биирдэ ханатан ааһыахпын баҕарабын. Холобура бу икки сыллааҕыта таххыбыт уларыйыыга туох диэн баар. 13 статьяҕа 5.1 пууҥҥа холобура административнай эппиэтинэскэ холобура арестен статустаах буоллаҕына, кини буоллаҕына бу хаалар киһи ылыахтаах киһи бу маннык нарушениелаах буолла ылбат. Онто хаалаах киһи холобура маннык нарушениены холобура общественнай бэрээдэги кэһээн или туохха общество куттал оҥорбут буоллаҕына быһаата ким докумена быһыллар аҕыйах кимҥэ быһыллар. Итинник уонна туох уларыйыы киирдэ субуоҕа холобура ФСБ уонна МВД линиятынан холобура аан бастаан хаалар киһи проверка барар. Обязательно проверка барар. Холобура бу 2 тыһыынча сыллаах 36 киһиэхэ биһи аккаастаатыбыт. Итини буоллаҕына ФСБ линиятынан көрөллөр уонна МВД линиятынан көрөллөр. Онно биһиэхэ заключение кэлэр, кинилэртэн ман бу киһи маннык общественный туохха общество кутталаах киһи или общественный бэрээдэк киһиэн хөптөн холор маннык туохтар заключение таһаар оччо биһи аккаас суруйабыт. На основании статьи 13 холура. Уонна оттон туох ити эппикин курдук туохха пошлина уларыйыта таҕыста ити тохсунньу быһыл тохсунньу бастакы күнүттэн таҕыста. Итиннэ буоллаҕына этиэхпин баҕарабын, саа билигин лицензиятын ыларга урут 5000 буолла. Ити кыра сумма буолбатах, улахан сумма. Урут буоллаҕына, холобура, мин өйдүүрбүнэн бастаан икки мөһөөҕөтө биэс мөһөөх буолбута, онтон былырыыҥҥа дылы холобура 2000 этэ. Быйыл кэлэн ити налог уларыйыы таҕыста эмиэ онно билим хаалар буолла 5000-ны төлүүр. Ити элбэх сумма, онтон хаа докумуонун уһатар буоллаҕына 1000-ны төлүүр. Онтон сааны переоформи гынар буоллаҕына кини хайыыр биэс мөһөөҕө төлүүр. Итини дьон эмиэ билиэх тустаах. Итини барыта ити барыта туохха госуслуга уһурулла сылдьар эмиэ. Ону билигин урукку курдук холобура ыллын да маннык араазы туох сааларга уже токкуйдаан булыахха наада. 5000-ны күн аайы бырахпат буоллаҕын дии. Оннооҕор маҕаһыын билигин уоттан ыларыгар эмиэ туга лицензиялара аҕыйаата. Улахан сана. Холобура хаста элбэх лицензиялар буоллаҕына сүүрбэ отуттаанчаны төлүүн наада оннук. Араас собуоттартан ылла. Биир собуоттан ылбах биир собуоттан ботурун ылар, биир собуоттан хаалар оннук. Тустуһунан бараллар. Итинник ити уларыйыы таҕыста. Ото кимнээх босхолоноллоруй бу пошлина төлүүртэн? Пошлина төлүүртэн эмиэ бүөһэн бырыһанна скидка диэн бар. Онно буоллаҕына холобура туохтар киирэллэр. Икки категория. Ити анал байыаннай дьайыыга сылдьар гражданнар уонна сылдьыбыт граждан итилэргэ бүөһэн бырыһан скидка көрүллэр. Онтон иккис, иккис категория буоллаҕына туох аҕыйах ахсааннаах норуоттарга. Манна эмиэ нюанстаах. Именно бу холобура эбэҥки буоллун, или эбээн буоллун, или саха буоллун, холобура или юкагир буоллун, кини буоллаҕына именно бу традиционнай туоҕун бэйэтин кэспэккэ именно манна хаһаайыстыбатыгар или бултугар онно бултуу дьахта онно олорор буолуохта холобура бу Якутскай куоракка кини эбэҥки буолун или эбээн руководитель буолла оком онно олорбок ол хаһаайыстыба ииппэккэ онно олор хайаабат буоллаҕына кини онно ылбат именно онно олорор буолуохтаах. Сөп. Ото хiji бу Росгвардия профилактическай хабааннаах тэрээһиннэри ыытаҕыт аҕай дии. Ону ол түмүгүнэн бу төһө саа былдьаннай, ханнык бу ордук кэһиилэр биһиэхэ көстөллөрүй, төһө протокол оҥоһулуннай? Онтон ити профилактическай туох дьайыы холобура өйдөтөр үлэ сыл аайы барар. Холобура биһи линиябытынан. Манна буоллаҕына 2024 сыллаахха 2000-ттан тахха протокол хайанна толорулунна кэһии 2512 протокол толорулунна. Манна буоллаҕына основном нарушение холобура туох диэн буолар суруктарын хойутатааһын. Уһаппак, уһаппакка. Манна именно тохтоон аһымета холобура билигин урукку курдук буолбатах билигин уже дьоҥҥо өссө бии арыллан биэрди холобура урук буолла икки ый буоллаҕына биир икки ый буоллаҕына билигин алта ый инниттэн кини заявление биэрэн быһаабын уһатабын диэн уонна автозвон звон диэн кэлэр. Холобур кини владелец телефонугар биһи звонугар эн саан срога бүтэн эрэр диэн. Чугаһаан эрэр. Или СМС кэлэр. Онон кэлэн уһатын аадырыспын баччык маннык маннык диэн этэбит. Онон холобура оннун о үс ый хаалбыт түөрт ый хаалбыт кини дьон кэлэн уһатыахтаах онтуктарын умнан баран нарушение оҥорон кэлиэ. Уонна иккис холобура нарушение правил хранения хатаан дьаһайбаттар холобура ити туох профилактическое мероприятие кэмигэр биһи бу республика үрдүнэн хаалаах дьоннору көрөбүт. Холобура көрөбүт, онно обязательно бу саалара сейфатора булуктаах дьэ ол киһитэ тахсар. Ити дьон мунаахсыйар эбэтэ, холобура ити ыскаапка турда сөптүү эбэтэр хайаан даҕаны бу истиэнэҕэ бу иҥиннэриллибит буолуохтаах дуу? Онно этиэм этэ. Аан бастаан саалар хаалыахха марар буоллаххына, эн сейфа тылас. Сейфа Хаан ылан сейфа хайама бастаан сейфа тылас, условия оҥор бастаан. Эп онтон хааҕын атылас. Хаан буллаҕына холобура. Ити сокуоҥҥа ханна да оһоруллубатах, именно бу истиэнэҕэ туруохтаах диэн, илискапия туруохтаах диэн. Но маннык мин туохпунан үлэлиир кэминэн маннык туохтар случайда буолбуттар. Сейфаны уора киирбит киһи эмиэ тутан таххар, сейфалыын баҕастыын. Ол холобура уонна атыыһыкка баран ол сейфаны адьатар уонна саатын ылан холобура. Ол иһин рекомендательный характер холобура хүбэлиэм этэ. Сейфаларын истиэнэҕэ хайыыллар быдан ордук. Бээлэригэр Бээлэригэр ордук. Оччоон истиэнэттэн ол улахан буолтан туоратардан баап буоллаҕа. Даан хайдахтаҕына. Оннук эдьи. Оннук случайдар бааллар холобура если маннык ити уоруйах киэрэн сааны уорар кэмигэр били адьата хатаабыт туохтара фактора бааллар. Ону хатаан турбаттар турар. Онтон ол эмиэ тутан ije барбыт фактор эмиэ буолнайдар. Онтон ити икки аҥар протокол толорулунна уонна 5 тыһыынчаттан тахса саа быдьанна. Элбэх эмиэ нарушениялар баар буолаллар. Эп онтон 3 тыһыынча хаа төттөрү берилиннэ. Оннук. Көннөрүллүн ди. Ону туохтарын нарушенияларын көннөрөллөр. Ол кэнниттэн биһи сааларын биэрэ биһи букатыннаахтын ылбаппыт. Гражданин бэйэтин имуществота буолла. Үлүһүн төттөрү биэрэбит. Көннөрдөхтөр. Вот эти урукку сыллары кытта тэҥнээн көрдөххө бу сааны туһанан буруйу оҥоруу ыччыыр элбиир дуу? Манна тон этиэм этэ холобура профилактическай туох үлэ барар һэ. Биһи дьон дьону өйдөтөбүт, холобура хааҕытын хөпкө харайын диэн былыр бый 2024 сыллаахха 57 преступление уопсайынан туох республика дүнүн һэп. Но онтон 30 преступлениета регистрациялаах ааттан болар. 30 преступление. Бэттете незарегистрированный болар. Ону боллаҕына ол преступлениялар основном ханна тахалар диэтэххэ биһи булчуттарбыт, биһиги владелецтэр бултуу дьер кэмнэригэр таххар. Ити наһаа хомолтолоох холобура. Дьон холобура айылҕаҕа айылҕаны кытта алтыһа бултуу таххар буолла. Онно ол хомолтолоох баҕайытык ол дьон эчэйэн киирэр, өлөн киирэр, ол итиннэ ити преступление холобура 30 буоллаҕына почти 50% онно буолар. Итинник. Ото бу сааны бас билээччи киһи көҥүллээх киһи буолла бу бултуур кэмигэр ханнык ото быраабылалары иҥин тутуһуохтааҕый сокуону кэспэт гына? Онтон итини эмиэ сыл аайы этэбит. Холобура бултуу барар киһи аан бастаан эмиэ бултуу барарыгар эмиэ массыынанан барабыт биһиги или сөмөлүөтүнэн бараллар ити хоту оҕуруу онно биһиги докумеммутун хараныахтаахпыт документ уонна хаабыт обязательно чехолга массыынанан барарга транспортировкаҕа ылыр буоллахпытына обязательно хаабыт чехолга сытыахтаах. Ону ол чехолу хааҕын массыына ууран кэбистэххинэ МВД сотрудниктарын ГАИ-лар холоро тохтотоллор. Хаан баһаҕа сытар эмиэ нарушение быдьаан алаллар. Аны бу этэбин холобура итинник в течение года сыл иһигэр икки маннык нарушение оҥордоххуна итинник икки сыл оҥордоххо хаан быллар. Биирэ холобура этиэм ити транспортировка буоллун, биир уола паспортный режима холобура ити пропискаан дуу или туохку порча паспорт эмиэ диэн эмиэ киирэр дии. Ити холобура итинник түгэннэр бааллар. Онон ити особенно эр дьоннор умнан кэбиһэллэр. Маамалар буоллаҕына кэргэттэрэ паспордаах туохтарын сууйа иһэллэр. Онно буоллаҕына эмиэ элбэх протокол итиннэ туолар. Онно сылга кити оннук буоллаҕына сылга китинне итинник буоллаҕына быдьанар. Быдьанар. Саата эмиэ быстах кэмҥэ хаата быдьанар, разрешениета аннулюйданар. Аны төттөрү ол киһи ол саатын ылаары гына дии. Эп ити киһи туга нарез саатын холу туга стаха быһыллаалар. Эми хаҥалыттан барар. Эми барта хаҥаттан барар. Ити барта итини барта өйдүөхтаахтар бэйэлэрэ. Өйдөөбөккө мин нарезтаатым, нарезпин аҕалын биһи аны гладкоствольный саатын ыларыгар иннэ эмиэ икки уостаахтаан автомат саалаах буолла автомат саатын эмиэ ылбат. Синник. Эп аны буллааны бу медосмотрга эмиэ бу хин ыйытыылар бааллар ээ. Бу холоро көҥүлү уһатарга медосмотру да ааспакка хаалаллар дии. Манна эмиэ быһааран биэрэр. Быһаарыам итиннэ. Туох диэн холоро медосмотр эмиэ киһи биирдэ барар. 5 сылга биирдэ барар. Ол мин хаалаары гынна быйыл бу бардым. Бу тохсунньуга бардым. Уонна Сорох дьоннор бу медосмотр бараллар уонна эчи хас где-то маай хаҕана биирдэ саабын ыларбар онно лицензия түһэрем дииллэр, заявка түһэрем дииллэр, уже 5 ыйдарын куттара иһэллэр. Вот. 5 ыйдарын куттараллар. Онтон буоллаҕына, дьэ ол 5 сыл буолан баран, онтуктары били хаал ылбыта ылар, 5 сыл буолан эргийэн кэлэр, медосмотры эрдэ бүтэр. Онтон саатын разрешениета маайыга бүтэр холобура. Итинтиктерин оччо биһи медосмотр битте да бу эмиэ дьаҥлабыт холобура. Билигин баҕар учок утуруо дии бу аайах ыйынан. Ол ба нарколог өттүнэн или психиатр өттүнэн. Итини эмиэ билигин биһиги тугунан Министерство здравоохранения кытары тэбис тэҥҥэ маннык тугунан локальный сеть бар. Он медосмотр барда биһиэхэ бу киһи медосмотр барда нормальный киһи диэн биһиэхэ кэлэ турар. Барытын тугун медсправкатын барытын ылла барыта үчүгэй диэн холобура. Итинник. Оччо 5 сылга биирдэ барар медосмотру. Аха туох биирдэ барар. 5 сылга. Аха биирдэ барар. Сөп. Ото бу пропискаҕа дьон эмиэ мунаахсыйара элбэх ээ. Дьэ, холоро бу киһи прописката уларыйар буоллаҕына, кини ханна биллэриэхтээҕий? Биллэриэхтээх дуо? Прописка. Прописка чааһын эмиэ бааллар ити кыра нарушениялар бааллар. Итини буоллаҕына дьэ туох бэйэтэ биһиги хас биирдии гражданины ол бүгүн хас эн дьыалар оны атын туохха аадырыска көһү ону биһи атаан хайдах да контроллаабаппыт ону владелец бэйэтэ холобура 14 хонугунан или атыннык эттэххин 2 неделя иһигэр мен бу прописка уларыйда диэн заявка түһэриэхтээх. Оннук. Оччоҕо биһиги эргэ разрешениетын ылабыт, саҥа разрешениетын уларыта, адрыһынан уларытан биэрэбит. Ото бу сааны баҕа өттүнэн туттарыы эмиэ баар дии. Бу өттүгэр үлэ хайдаҕый уонна сылга холору төһө сумма көрүллэрий манна? Россияда диэххэ бу Дальний да Востокка. Биһи бу Саха сирэ лидергэ иһэр. Холобура, быһаа туттарыытынан добровольная сдача оружия диэн на возмездной основе диэн холонууччулар эттэххэ итинник итиннэ сыл аайы биһиэхэ 6 миллион көрүллэр. Бу 6 миллион барыта освоис буолар. Барыта. Дьон холобура Барар эбит ээ дьон. Элбэх аа киирэр. Былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн 927 аа курдук киирдэ. Ити элбэх элбэх холобура 927 таһа диэн маннык хайан көрдөххүнэ икки батальон. Мотострелковай военный часть хааты холобура. Элбэх киһи туттарда. Манна основном туох гладкоствольный сааны туттараллар. Уонна буоллаҕына туоҕу аҕыйах нареһы, онтон хаама кырата ити травматическай пистолеттер, газовай пистолеттер туттар. Итиннэ тоҕоһулаан эттэхпинэ, холобура, бистэлиэккэ түөрт тыһанча биэрэбит. Көрөр, правительство гладкоствольныйга буоллаҕына алта тыһанчаны көрөр, нарез, нарез сааҕа буоллаҕына аҕыс тыһанчаны көрөр. Бу Россия үрдүнэн биһи тохпут хаам улахан почти. Атын регионнарга арый кыра. Оннук. Хөп. Николай Николаевич, отон хомойуох иһин биһиги бириэмэбит бүтэн хаалла. Хөп, бу киирбит ыйытыыларга эмиэ кыайан хоруйдаабатыбыт. Онон ыҥырыыбытын олох быһа гыммаккаҕын баһаалыста өссө кэлээр, ыҥырыахпыт. Дьон бөҕөтө ыйытыытын ити ыытта, онон кэтэһэн олорор буолуохтаах. Онон өссө ыҥырыахпыт. Ити биири кэпсиэхпин баҕарбытым дьиҥинэ ити дьон саатын наһаа бүтэрэр буолла. Ити хомолтолоох олох. Былырыын буоллаҕына наһаа элбэх хаһыытта. Итини дьоннор эмиэ көрүөхтэрин наада. буолуохтарын наада дии. Дьэ Николай Николаевич быһа гыммаккаҕын кэлээр диэри Күндү көрөөччүлэрбит билигин эмиэ угуйук кэнниттэн биһи кэпсэтиэхпит бу ититии төлөбүрүн туһунан быһаарыы биэриэҕэ специалист. Бүгүн дьиэлээх учаастактаах дьоҥҥо туһалаах иһитиннэриини билиһиннэрэрбитин салҕыыбыт уонна бу үгүс дьону аймаабыт ититии иһин төлөбүр туһунан бу сурахха дьэ быһаарыыны биэриэхпит. Ыалдьыппытын көрсүөхэйин биһиэхэ кэлэн олорор Тамара Григорьевна Григорьева, судаарыстыбаннай регистрация, кадастр уонна каартаны оҥоруу федеральнай сулууспатын Саха Өрөспүүбүлүкэтин Росреестр Саха сиринээҕи салалтатын Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар отдел начальнига, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Сунтаар, Ньурба улуустарыгар сир харыстааһыныгар уонна туһаныытыгар кэтэбил сүрүн судаарыстыбаннай инспиэктэрэ Тамара Григорьевна үтүө күнүнэн. Үтүө күн. Отон мин санаабар бу кэпсэтиибитин били олох элбэх түрүлүөнү таһаарбыт сурахтан саҕалыахайын. Дьи бу ититии иһин төлөбүр дьэ үрдүүр буолла диэн дьэ дьон-сэргэ айманна. Үтүө күннэн республика олохтоохторо дьэ кэнники кэмҥэ ити 2025 сыл кулун тутар ый бастакы күнүттэн коммунальнай иһин төлөбүр кээмэйэ уларыйар диэн улахан боппуруостар дьону долгуттулар. Элбэх боппуруос биһитэлтэбитигэр бэрилиннэ, элбэх киһи консультация кэлэ сырытта. Итиннэ манна этэ. Росреестр хамсаабат баайы-дуолу кадастровый учуокка туруорар уонна ити объектэргэ бырааптары регистрациялыыр. Биһиги боломуочуйабытыгар, Росреестр боломуочуйатыгар сокуону ырытыы уонна ону хайдахынан туһанары быһааран биэрии киирбэт. Ол да буоллар биһиги ити киирбит боппуруостанан кыратык быһаарыы курдук презентация бэлэмнээтибит. Ону баһаалыста көрдөрдөххүтүнэ кыратык быһааран биэриэхпит. Коммунальный өҥө төлөбүрүн ити коммунальный обслуживание тэрилтэлэрэ туох ылаллар диэбэт да расчеттаан квитанциянан туохтары төлөбүрдэри Онно туохтан тутулуктааҕый диэн. Бастатан туран, ити тэрилтэлэр хайдах гынан ирдээн олорбуттарыттан, ханна докумуоннары ирдээбиттэриттэн тутулуктаах. Онно бастатан туран буолар техническай паспордар, кадастровай паспордар, урукку кэмҥэ бэлэмнэммит да буолуохтарын сөп, кэлиҥҥи кэмҥэ ити киирбит объектарга да буолуон сөп. Онтон тутулуктаах. Онтон булаана ити бэрээдэги ити коммунальнай өҥөнү биэрэр тэрилтэ бэйэтин үлэтин бэрээдэктээри быһыылаах ити игырыынтан хамсаабат баай туһунан ити биир кэлим реестртэн реестэн диэн чахчыларга суруйууларга олоҕуран выписка ити даннайдарынан төлөбүрү ылар буолар эбит. Ити кулун тутар бастакы күнүттэн. Ити туох биричиинэлээҕий диэ? Биричиинэтэ диэн буоллаҕына конкретнай квартира эбэтэр буоллаҕына олорор дьиэ төһө кэмэйдээҕиттэн ити тутулуктаах буолар. Ол иһин ол конкретнай ыыппараны билээри сокуон уларыйыыта ити киирдэ. Холобур буоллаҕына киһи дьиэ туттан баран иэнин кээмэйин уларыппытын туһунан бу өҥөнү биэрэллэрэ биллэрбэтэх буолуон сөп, эбэтэр туох эрэ араас уларыйыылар буолуохтарын сөп. Ол иһин итинник сокуон уларыйыыта киирдэ. Ти биһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр көмө буоллун диэн билигин эмиэ били слайдылары көрдөрүөхпүт. Итинни эмиэ өйдөнөр гына сахалыы суруллан турар дии. Оннук. Холор буолла билигин билиҥҥи туругунан ити коммунальный өҥөнү ити тэрилтэлэр Российскай Федерация бырабыыталыстыбатын 2011 сыллааҕы ыам ыйын алта күннээҕи 305 уураахха олоҕуран ыла турар. Онтон кулун тутар бастакы күнүттэн Российскай Федерация бырабыыталыстыбатын атырдьах ыйын 29 күнүнээҕи 11 нүөмэрдээх уураахха олоҕуран уларытыы киллэрэн ити уураахха холобур ити 11 сыллааҕы уураахха 36 пууҥа уларыйыы киирэн онно олоҕуран ити төлөбүр кээмэйэ охтуур сыҕарыйыан сөп или кыччыан или уларыйыан сөп Холобур, буоллаҕына 36 ыстатыйа маннык конкретно уларыйыы киирэр холобур быһаччы. Коммунальнай өҥө иһин төлөбүрү ааҕарга квартира, олорор дьиэ иэнэ судаарыстыбаннай техническэй учуот докумуоннарыгар, эбийиэктэргэ бырааптар туһунан ИГРН судаарыстыба биир кэлим хамсаабат баай ирдьиһиттэн суруйууларга олоҕурар буолар диэн. Вот, онон буоллаҕына биһиги ити үлэлии олорор ону чаастарын эбэн көҕүрэтэн биэрэн биэрэр ириэстирбититтэн кини дааннайдарыттан хаамай тутулуктаах буолуоҕа. Ити буоллана ханнык объектары таарыйан ааһыаҕай диэн. Холор буоллана квартиралары, элбэх квартиралаах дьиэлэргэ баар квартиралары. Кинилэр буолланна бары киин ититиинэн туһаналлар, центральное отопление диэн. Уонна буоллаҕына олорор дьиэлэр эмиэ таарыйан ааһар то диэтэххэ сорох улуустарга центральное отоплениелаах олорор дьиэлэр, садовай дьиэлэр да баар буолуохтан сөп. Оннук дьиэлэри эмиэ таарыйан ааһыаҕа. Ол иһин буолла ити вопрос дьону аһара туох долгутар, аһа уонна элбэх дьон билиэн баҕарар. Итиннэ буолланнаан бастатан туран киһи туу гыныахтааҕый. Бастатан туран биһиги туох докумуоннаахпытый ону бирбиэккэлиэхтээхпит бэйэбит дьаһайдьарбытын. Бастаан техническай паспоры, онтон иккиһинэн буоллана быраабы туоһулуур докумуоннары, эбэтэр буоллана арендаҕа ити түүлэһэҥ дьаһайдьар буолга аренда договордарын, эбэтэр приватизациялаабыт договордар баар буолуохтан эбэтэр буоллаана безвозмездное пользование олооту босхо туһаныыга эмиэ дьаһайдьар договордар баар буолуохтан Онно ити докумуоннары үчүгэйдик үөрэтиэххэ наада. И площадь, ол аата общая площадь, квартира уонна дьиэ кээмэйин, размерын биһи көрөн бирибиэккэлиэхтээхпит. Ол кэнниттэн игырынтан выписка ылыахтаахпыт. Выписканы буола хайда ылыахха сөбүй? Бастатан туран Росреестр сайтыттан личный кабинеттан ылыахха сөп, эбэтэр портал государственных услуг эмиэ баар, ити государство өҥөтүн оҥорор портал. Уонна сүүһүнэн буолан МФЦ-тан кумааҕынан эмиэ ылыахха сөп. Дьэ онно тэҥнээн көрөн баран бу квартира бас билээччи, дьиэ бас билээччи быһаарыахтаах. Мин бу техническай докумуоннарбар быраапка бырааппын туоһулуур докумуоннарга квартирабыт, дьиэбит иэнэ сөп түбэһэр да уһуохту диэн бу выписканы кытары. Онтон выпискалар кытары араастаһыы баар түгэнигэр бу киһи элбэжэйилэр оҥоруохтаах. Тоҕо ити араастаһыы баар буолар диye, тоҕо диэтэххэ жилищный кодекса, Российской Федерация жилищный кодексата, дьиэ кодексата диэн эбит сахалыы 2005 сылга кулун тутар бастакы күнүгэр киирбитэ. Онуоха дылы БТИ, эти технической инвентаризацияны хамсааба баайы дуолу технической инвентаризациялы тэрилтэ хайдакынан кэмнээһини туһамытыттан тутулуктаах метод били туох измерение диэби курдук. Онтон Росреестр 2 сыллаахха специальный бирикээс таһаарбыта 0,9 диэн алтынньыгар ол бирикээһигэр олоҕуран билиҥҥи кадастровый инженердэр техническай былаан оҥороллоро техническай паспорт оҥороллоругар строго онон быһаччы ирдэбили тутуһаллар сөп онно буоллаҕына бастатан туран ити дайнайдарга выписка приоритетнай суолталаах буолар То диэтэххэ выписка именно государство өттүттэн бу киһи быраабын уонна бу киһи бырааптаах объегар мэктиэлэһин буолар. Ол иһин игрыҥҥа баар данныйдары, хибидениелэри, ити хуруйуулары туох ылыныахтаах тэрилтэ. Хөп, холор буоллаана квартирабыт иэнэ эбэтэр олору дьиэбит иэнэ туох араастаһыылах буоллаҕына, бэйбэйте сөп түбэһиспэт буоллаҕына, хайда дьайыылар ылабыт диэн. Олор буоллаҕына, ити слайда көстөрүн курдук биһи туо быһааран биэриэхпитин сөп. Дьиэ кээмэйин хайдахкынан кэмнээһини итиннэ араас методтар баалларынан ити араастаһыылар таххалар буолуохтарын сөп. Холобур буоллаҕына, квартираны кэмнииргэ лоджиялар уонна балконнар иэннэрэ уонна буоллаҕына квартира иһигэр баар туох кирилиэс истиэн иһигэр баар маннык проем баар буолар онно бile холодильнигын курдук ыскаап баар оҥоһуллар. Ол буоллаҕына квартира иэнигэр киирбэт. Квартира иэнигэр туох киирэрий? Бастатан туран олороро жилой хостор, спальнябыт, залбыт, гостинайбыт. Уонна баланна күннээҕи олоххо туһанар хосторбут. Ол кухня буолун сөп, санузел, ванна сөп, олор киирэллэр. Онтон ити эппитим курдук веранда, балкон, квартира иэнигэр олох киирбэт. Вот. Онтон булана олору дьиэ иэнигэр итиннэ атын туохтарда методынан кэмнэһиннэх ити хамса баай иэнин. Итиннэ буола кэмнииргэ тестер дьиэ хас да тестэх буолан сөп буолла олор дьиэбит икки үс олор уопсай иэннэриттэн тутулуктаах ол иһин буола итиннэ терраса балкон киириэн сөп аха. Онон булана кадастровай докумуоннарга, техническай былааннарга, техническай паспордарга, кадастровай паспордарга хайдах гынан бу кадастровай инженер бэйэтэ үлэтин түмүгүнэн кэмнээн ити докумуоннары оҥорбутуттан аһара тутулуктаах буолар. Хайдах гынан дьэ уларытыы киллэрэбит дии. Если буоллан араастаһыы баар буоллаҕына. Бастатан туран, ити бэрбиэкэ кэнниттэн араастаһыы баар буолар буоллаҕына, бу мин докумуоннарбар маннык сөпкө уһуруллубут игырыҥа сыыһа киирбиттиир буоллахха, сайабылыанньа туттарыахтаах Росреестрга бу хаһаайын. Росреестрга туттарга үс ньыма баар. Сайабылыанньаны кумааҕынан МФЦ нөҥүө туттарыахха сөп, эбэтэр буоллаҕына ити государство өҥөлөрү биэрэр оҥорор портал госуслуг диэнинэн уонна үсүһүнэн личный кабинет Росреестр сайтыгар туттарыан сөп. Онтон ити бытыйыы тэрилтэтэ кэмнээһиҥҥэ холобур сыыһа квартираҕа лоджияны киллэрбит буоллаҕына ити буоллаҕына реестровая ошибка диэн буолар. Ити сыыһа ньыманы туттааһынтан урукку сокуоҥҥа оннук холобур бэрээдэк баар буола ол киирэн хаалбыт буолуон сөп. Итинник буолар буоллаҕына бас билээччи, квартира бас билээччитэ, дьиэ бас билээччитэ технический план кадастр инженерга хакаастыахтаах. Уонна сайабылыанньа туттарыахтаах внесение изменений в запись единого государственного реестра диэн. Итинник сайабылыанньаны эппитим курдук эмиэ МФЦ-нан, портал госуслугунан уонна Росреестр сайтынан личный кабинетынан туттарыахха сөп. Вот итинник. Сөп. Оччоҕуна ити бу улахан аймалҕан наһаа дьиҥинэн тахсыах уохтаах эбит. Тахсыах уохтаах. Балкон, лоджия иҥин ити сыыһа эрэ киирэн хаалбыт буоллахтарына итинник Оннук. Холобура дьэ бу итиитиибит үрдүүр диэн дии. Аха, итиннэ буоллаҕына Росреестр буруйа холобур буола бу телте бэйтин үлтин саахылаары итинник хокуҥулар ити киллэрдээ дибат холобур. Онтон боллаҕына ити урукку кэмнэргэ застройщиктар алаатам кыдын тутааччы элбэх квартиралар диэн тутааччылар ити квартира уопсай площадын иэнин кэмнииргэ итинник атын методу туп буолуохтарын сөп. О балкон лоджияны киллэрин кэсип буолуохтарын сөп. Эбэтэр буоллаана ити бытыйы тэлтет эбэтэр кадастр инженердер алҕас сыыһаны оҥороннор итинник чахчылары докумуоннарга киллэрбит буолуохтарын паспордарга кадастровый паспорт Чоччоҕуна ити бу игрын ылыахпытын сөп уонна бу тэҥнээн көрөбүт квартирабытыр технический былаан диэн э технический паспорт это кадастровый паспорт кадастровый паспорт кытта тэҥниибит уонна самое главное квитанцияҕа ханнык иэн хурулла сылдьарын көрүөхтээх. Кээмэй, иэн кээмэй. Ититиигэ төлөө. Ититиигэ төлүүһүдэ. Хайдах сылдьарын холобур гражданин билиэ хуоҕун. Бу үс докумуону көрөн олорон, онтон хаамай били важнайын бэйтигэр хуолталааҕын быһааран онтон Квитанцияҕа көрөбүт иэнин уонна бу хаҥа ылбыт игрыммытын кытта тэҥниибит. Онно бу араастар буолла дьакырдьык аахса барабыт. Оннук. Онно ти өссө быһаарыахха бу лоджия балкон киириэ хуохтаах. Бу квартира иэнигэр киирбэт. Олору дьиэ иэнигэр киирэр. Аха. Ото ти бу кирилиэстэр холоро бу подъезд кирилиэһэ диэбиттэр этэ. Аа, дьэ итиннэ буоллана туох жилищный кодексынан эмиэ итиннэ туспа быһаарыы бар. Элбэх квартиралаах дьиэлэр туохтан тураллар диэн. Бастатан туран квартиралар, он таһынан буоллаана нежилой ыаллаах араас хостор баар буолуохтарын сөп, уопсай ыалга туттуллар. Техническая коммуникация холобур баар хосторо араас буоллаҕына ити кровельнай дьиэни харыстыыр МКД диэн ааттыахха ол дьиэ хастааптара уонна буоллаана уопсай имущество киирэр верандалар. Ол иһин веранда буолбата балкон, лоджия уопсай имущество киирэллэр уонна буоллаҕына хир участока киирэр. МКД анныгар уонна тулатыгар бар. Элемент благоустройства диэн. Оннук. Аха, итини ким бас билэр диэн квартиралары ити нежилой хостору бас билээччи олохтоохтор уопсай өлүүскэҕэ эбэтэр уопсай баһылааһыҥҥа бас билээччилэр. Оннук. Оччо бу ол гынан баран бу дьиэ иэнигэр ким биир итилэр киириэ уохтаах буоллахтара дии. Квартира иэнэ киирбэт. Конкретно уопсай дьиэ киинигэр, ону биһи кадастровый учуоттуубут эрэ, бас билии виртуальный хокуон күүһүнэн онон буоллаҕына туспа регистрацияламмат. Ол гынан баран итилэр ити ититии төлөбүрүгэр туохтар оруолу Оруолу оонньооботтор. Алҕас эрэ киирбит буоллаҕына дьэ ону быһарсыахха. Хөп. Тамара Григорьевна тяаспыт биэрибитер кэпсэтиибитер мин хаал баҕайытыы кэлбитэ, онно билети бириэмэбит бүтэн хаалан ити хоруйдаабатахпыт дии. Ол олортон ити хаҕалыам сөп. Үһүс группалаах инбэлииппин 2005 сылга наследствонан кэлбит сирбин бырааппар бэлэхтээбитим. Сиргэ уочаракка туруохпун сөп дуо? Босхо биэрэргэ уочарат, хири босхо биэрэргэ уочараты федеральный даҕаны субъектааны хокуоннарына уонна оройуоннар нормативнай актарынан быһаарыллаллар. Олор буоллаҕына федеральный хокуоннарга ким босхо хири ылыахтааҕый диэн бастатан туран үлэ хири ой Россия геройдара аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтара, ити байыаннай дьайыыларга сылдьар дьоннор, правоохранительнай органнарга үлэлиир үлэһиттэр, эдэр специалистар, элбэх оҕолоох ыаллар уонна бастакы иккис группалаах инбэлииттэр. Онто үһүс группалаах инбэлиит итинник льготная категория киирбэтинэн кини буола уопсай уочаракка турар. Куорат олохтоох буоллаҕына агентство земельных отношений баран хайыбыанньа биэрэр, Онтон улуустарга буола киоларга, кумиларга бар. Хөп. Нэһилиэстибэ ылар алтайдааҕы болдьохпун көтүтэн кэбиспит буоллахпына бастаан нотариуска барабын дуу, эбэтэр тута суукка тиийэбин дуу диэбиттэр. Бастатан туран нотариуска барыахха наада, то диэтэххэ ханнык эбит аймактара наследственный дьыаланы арыттарбыт буолуохтарын сөп. Ону билэн баран биирдэ һуукка хайыблыан иискэ бэрээдэгинэн туттарыллар. Алтайдааҕы пропущенный срок диэн ити принятие наследства ол аата Алтайдааҕы нэһилиэстибэ болдьоҕо көтүтэҥэс буоллахына һуукка баран хайыблыанньа туттарыллар, ирдэниллэр докумуоннар эмиэ туттарыллар. Уонна һуутка биэр өссө ити итинэрэ буолбакка өссө тугу заявляйдыахха сөп. Бас билиини бигэргэтэри. Оччоҕуна икки процедура ноль биир процедура буолуон сөп. Икки вариант бар аны. Сөп. Суутунан 2021 сылга арахсыбыппыт дэриэбинэҕэ уһаайбаҕа 15 саастаах оҕом аҕатын кытары уопсай өлүүлээх бас билиигэ бырааптаахтар. Хайдах онтон аккаастаныахха сөбүй? Несовершеннолетнийдэр диэн уонна сааска дылы хаастаах оҕолор итиннэ хокуоҥҥа киллэр статустара чуокка быһаарыллан турар. Алта хаастаахха дылы оҕо алтаттан 14 дылы, 14-тэн аҕыһыгар дылы оҕолор туукыныахтарын сөбө. Онто ити 15 саастаах оҕо буоллаҕына туох кини буоллаҕына 14 сааһыттан кыра мелкая сделкалары ылсыын бэрсиин оҥорун сөп. Но хамсаба баайы дуолу бэйэтэ дьаайар кыаҕа суох. Киниэхэ бэлэхтиэхтэрин сөп, но кини атыылыыр кыаҕа суох. Э, буолланда кини атыылыыр бэйэтэ бас билиигэ ити общей долевой собственность эбэтэр тус бас билиигэ дьиһидэр хамсаба байдах дуоллаах буоллаана кини сокуоннай представителлэриттэн төрөппүттэриттэн эбэтэр опекуннартан усыновителлэртэн туох ылаллар согласие уонна договордары бигэргэниэн нотариуска бигэргэниэнне биһэт орган опеки попечительства сөбүлэҥэ наада. Элбэх оҕолооҕунан сир булан заявка биэрбит буоллахпына докумуонун оҥорон биэриэхтэрэ дуу, тутатына межевание харчытын ылбыт буоллахтарына. Арааһа ити олохтоох дьаһалталарга бэйэтэ сир булан баран элбэх оҕолоох категориянан аһаа ылбыт быһылах оҕолобур ити уочарат аһара улахан хаста сылынан күүтүөххэ сөп. Онто ити кадастр инженер кытта кэпсэппит туу, администрацияны кытары кэпсэппит туу буола онтон тутулуктаах. Администрация буолана бардым босхо бэйэтэ былааннаан хире формируйдан биэрэр уонна многодетныйдарга анаан жеребьевка ыыталлар хири түҥэтии. Онтон була ити киһи бэйэтэ булбут буоллаҕына, ол кадастр инженер бэйэтэ булан ити картаҕа свободный хир баар, босхо хир баар диэн көрбүт буоллаҕына, оны ити услуганы бэйэтэ төлөөбүт буолуон сөп. Аалата онну барыта бэйэтин хуотар барбыт. Онтон буллаана ити муниципалитеттан хири ыллаҕына барыта босхо буолар. Уонна заявлениены ити киһи быраабын туһунан бас билиитин туһунан докумуоннары муниципалитет бэйэтэ биһиэ быһа электронно ыытар, босхо оҥотторор. Хөп. Оту межеваниены ханна оҥотторобутуй диэбиттэр. Межеваниены хир ити характерный точкаларын кэмнээһини кадастр инженердэр оҥороллор. Кадастровай инженердэн специальный үөрэхтээх, квалификационный экзамени туттарбыт уонна буоллаҕына. бэйэлэрин союзтара баар буолар, регулируемые бэйэлэрин обществолара онно учуоттаах киһи буолар. Бу туох эрэ биричиинэнэн ылбыт уһаайбабар тутуу суох буоллаҕына улуус администрацията уһаайбабын төттөрү ылар дуо? Босхо эрэ ылбыт сирбин быдьыыллар дуу эбэтэр атыыласпыт сирбин туһаммат буоллахпына эмиэ дуу? Кулун тутар бастакы күнүттэн те хири төттөрүлааһыныгар изъятие диэҥҥэ уларыйыылар киирэллэр. Ити изъятие туһунан сокуон уруккуттан бар. 284, 285, 286, 287 Гражданскай кодекса ыстатыйаларыгар сурулла сылдьар. Ол бэрээдэгинэн сири тус сыалыгар туһаммат буоллахха, эбэтэр буола хир качествотын мөлтөппүт буоллахха, государство хуутунан нөҥүө ылыан, төттөрү ылыан сөп диэн. Онтон ити с 1 марта улаата кулунтур бастакы ыйыттан хири күүһүнэн быдьааһын киирэр диэн буолбатах. Наоборот, итиннэ буолаан государство шанс биэрэр. Хирини туһаныыны саҕалааҥ диэн. Ол срога уһаан биэрдэ. Үс сыл буолла. Холобур буолан хирилан баран холобур заболоченный туохту араас мэһэйдэрдээх холобур бөхтөөх сыыстаһыр буоллана кини ити сири туһаныан иннинэ хири бэлэмнээһини оҥороругар үс сыл бэрилинэ. Освоение земельного участка диэн. Онтон була изъятие ол үс сыл кэнниттэн биирдэ процедура таһаалыныан сөп. Но ол освоение үс сылын кэнниттэн өссө үс сыл бэриллэр. Онон буолаана үс сыл үс сыл бириэмэ туһаан биэрдэ. Онон буолаана ити хайдахта карательный метод буолбатах. Наоборот киһи шанс биэрэһин. Хирин оҥостон баран хирин туһанарыгар. Оҥостуу диэн холобур освоение. Олор освоение диэн холоро аҥардас буордуу кумахтуу куттарбыт буоллахпына эмиэ освоение киириэн сөп буоллаа дии. Киириэн сөп аһаа. Онтон була холобур дьиэ туттарга арендаҕа ыллым дии. Итиннэ була дугар ыйарынан үс сыл иһинэн эн олору дьиэн фундаменнаан тутан бүппүт буолуохтаах. Ол аата эн хиргин бэлэмнииргэр үс сыл бэриллэр, онтон буоллана дьиэҕин туттаргар өссө үс сыл бэриллэр. Үс сыл дии. Аха. Чэ уопсай алтаһыл. Оннук. Дорооболорум биһиги дьиэҕэ коридорга туһунан турар кладовкалар тураллар. Урут ЖКУ төлөбүр ылбат этэ, билигин түөрт сыл буолла ыла олороллор. Онно уу, туалет, батарея суох. Биһиги онно тоҕо харчы төлүүбүтүй диэбиттэр ити кладовка. Аха. Кладовка бу күндээҕи олоххо туһанар хоспут буоларын быһыытынан квартира чааһын быһыытынан билиниллэр. Ол иһин квартира общей площадыгар иэнигэр эбэһэ киирэр. Сөп аха. Коммунальнай ититии кыһыҥҥы кэмнэри төлүүбүт эрэ сурах кэлбитэ. Ол кырдьык дуо? Лэгэнтэй Тиитэп Төҥүлүттэн ыйыппыт. Ити урут буолла били 12 ыйга түҥэтиллэр диэн этэ, холобура коммунальнай төлөбүргэ ититии билигин буоллаҕына ити кыһын эрэ туттар буоларбыт диэн ити эмиэ Тин тустаах тэрилтэ исписэлиистэрэ эппиэттииллэр ордук. Оннук аха. Сөп. Үтүө күнүнэн сыл аайы кэргэммэр атын учаастак көстөн кэлэр. Ону хайдах билсэбитий? Ол аата налог төлөө диэн дуу, аренда. Тон оннук быһылаах. Оннук эмиэ буолуон сөп, тоҕо диэтэххэ, холобур буоллаана урукку кэмнэргэ хир кодексата үлэҕэ киириэнньини 2001 сыллаахха дылы гражданин учаастагын ылан баран учуокка хаста да туттарбыт буолуон сөп. Аха, уонна учуокка туттаран умнаҥа эһэлэр дьоннор. Онон буоллаҕына итиннэ хас даҕаны эбииһир хаста дублирование диэн буолар. Үстэ учуокка туттарбыт онто буоллаҕына биһиги бу кэлиҥҥи кэмҥэ ранее учтенный участоктары ити ол аата урут буола учуоттаммыт хир участоктан билигин сааһылыы сылдьабыт. Ол кэмҥэ көстөҥ туо дьайыҥ уруп буоллахпытына налоговый көрө охсон, онно налог ирдиэн сөп. Ол иһин буоллаҕына ити биир участок хаста да дублируйдаммыт буоллаҕына ити игырыҥҥа итини быһаарсарга холобур заявление туттарыахха наада. Пожизненно наследование владениены ол аата тыыннаан тухары туһанар быраабы эбэтэр буолана постоянно бессрочное пользование диэҥҥэ бэриллии буолуон сөп ону бэйэ быраабынтан аккаастанар сайабылыанньаны МФЦ-га бериллэр. МФЦ-га биэрдэххитинэ Росреестрга сайабылыанньа электронный варианынан кэлэр. Би ону хөптөөн хоон быһааран баран, правовой экспертиза оҥорон баран быһаарынылыахпыт. Иккитэ үстэ киирбит туһуохту биир участок. Ага. Дьиэни кытта силбэһэ турар гараж дьиэнэн төлөнөр дуу, если гараж площадь дьиэнэн докумуоннаммыт буоллаҕына. Сыс, аха, сыста турар буоллаҕына. Гараж ити тус олорор дьиэбитин кытта жилой дьиэбитин кытта бииргэ кадастр учуокка киирбит буоллаҕына төлөнөр дьиэни кытта. Онтон дьиэ уонна гараж тус-туспа объект быһыытынан учуоттан буоллахына икки объект курдук төлөнөр. Онно тарифтара танатын буолун сөп. Дорооболоруҥ, аһаа, дьэ, судургутук эттэххэ балкон, лоджия төлөбүр иэнигэр киирбэт. Квартира киирбэт. Аа, бигэргэтэн ыйыппыттар. Элбэх этээстээх дьиэ квадратурата стоягынан тоҕо уларыйарый? Сыалай нол хылай хэттэнэн, бу аата саҥа прибор сыыһа көрдөрөр дуо? Маннык түбэлтээх ханна быһаттарыахха сөбүй? Итинник түгэҥҥэ холобур туора сомнение баар буоллаҕына независимай оценщиктары, специалистеры ыҥыран кэмнэтиэххэ. Ол кэнтэн тустаах органнар кытта быһаарсыллар или хуутнүҥ уураахтаһаттарыахха сөп. Аха. Общедомовой подъезд расчетугар тоҕо дьиэ квартиратын объемунан ааҕалларый диэбиттэр. Подъезд кырдьык киириэхтээх. Киириэхтээх. Подъезд киирбэт. Подъезд МКДга элбэх квартиралаах олору дьиэ уопсай дьиэлэргэ диэн ити эппитим курдук лоджиялар, балконнар, кирилиэстэр, дьиэҕэ киирэн иһэр ити ступенькалаах туохтар киирэр туохтарбыт уонна техническай этээстэр, техническай хостор, чердак киирбэт. Онно уопсай имущество. Онно налогынан олохтоохтор туохтамматтар, төлөбүртэн босхолоноллор. Киирбит буоллаҕына ол аата сыыһа. Сыыһа. Олох киирбэт. Онто коммунальный өҥөҕө хайдах ылалларын эми коммунальный өҥөнү биэрэр тэрилтэ быһарын сөп. Кинилэр буоллаҕына общедомовое имущество диэн төлөбүрдээх буоллахтарына баар төлөнөр буол мин ону хайда быһаарар биэрэр кыаҕым суох тыаҕа олорор быһыытынан махтанабын.